Selam. Bu videomuzda ses dizaynından bahsedeceğiz. Daha önce de belirttiğim gibi çekim teknikleri, LUT'lar, görsel efektler gibi ses dizaynı da hikayenizin seyircilere rahat ve efektif bir şekilde geçmesini sağlayan araçlardandır. Şimdi sizlerle ses dizaynlarında sıklıkla kullanılan ses efektlerini inceleyeceğiz. Hadi gelin başlayalım. İlk olarak müzik. Müzik konusunda her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır desek sanırım yanılmış olmayız. Ben şahsen videolarımda ilk olarak müziğimi belirlerim. Yani ses efektlerinden önce müziğimi ayarlarım. Bazı durumlarda direkt olarak videomu müziğe göre şekillendiririm. Ancak görsel dizayn bittikten sonra da müzik eklenebilir. Dediğim gibi tamamen size kalmış. Şarkımızı veya müziğimizi bulduk diyelim. Ancak videomuz şarkıdan uzun veya kısa olabilir. Müziğimizi görsele göre ayarlamak gerekiyor. Uzun veya kısa olması fark etmeksizin iki durumda da kullandığım yöntem aynı. Telife yakalanmamak adına YouTube kütüphanesinden bulduğum bu şarkıyı ele alalım. İlk olarak şarkıda kullanmak istediğim kısımları belirliyorum ve birbirine en yakın yerlerden kesiyorum. Waveform yardımıyla ritimler denk gelecek şekilde hizalıyorum. İki parçayı da sağa ve sola doğru biraz uzatıyorum. Geçişler çok farklıysa mesafeyi biraz daha kısa tutabilirsiniz. Daha sonra buradan çekerek ya da manuel olarak Constant Power efektini uyguluyorum ve paralel hizaya getiriyorum. Yumuşak, hatta belki de anlaşılmayacak bir geçiş uygulamış oldum. Bu yöntem sesler çok farklı değilse genellikle çalışıyor. AI teknolojisini işe dahil etmeden kullandığım yöntem bu şekilde. Müzik tamamsa sırada ambiyans sesleri var. Ambiyans sesleri videoda anlık olarak bulunduğumuz ortamı betimlemeye yarar. Doğal olarak bulunduğunuz ortama göre arka planda duyduğumuz sesler de farklı olacaktır. Bir parkta, evde, trafikte, hatta uzayda bile olabilir. Videonun bu sahnesinde evden dışarıyı izliyorum ve cam açık. Mahallemde genellikle duymaya alıştığım en yakın sesleri Envato'da Neighborhood yazarak arattım ve buldum. Sizler de bu tarz sesleri ambient, ambiyans, drone ya da park, traffic sound gibi anahtar kelimelerle aratabilirsiniz. Üçüncü bölümde riser ve boom gibi ses efektlerini inceliyoruz. YouTuber Niklas Kristl bu efektlere zirve noktası anlamına gelen climax adını veriyor. Sebebi ise riser'ların giderek artan ve seyirciyi sıradaki olaya hazırlayan ses efektlerinden sonra boom dediğimiz efektler ile olaya başlamasından kaynaklı. Riser ve boom ses efektlerini sahnedeki gerilimi vurgulamak için kullanırız. Riser'lar birçok şekilde olabilir. Rüzgar, kulak çınlaması, metalik gibi olmasının yanı sıra stutter denilen kesikli şekilde de olabilir. Benim favorilerimden Flash Charger'ı da riser olarak sayabiliriz ki bu bence deklanşör veya flash ses efektlerinden önce oldukça iyi oluyor. Boom'lar ise tam tepe noktada vurucu bir şekilde başladıktan sonra azalarak devam eden çarpıcı ses efektleridir. Bass boom, flash, hit, explosion gibi anahtar kelimelerle boom ses efektlerini aratabilirsiniz. Dördüncü bölüm geçiş ses efektleri. Whoosh, swish, whip anahtar kelimeleriyle bulabileceğiniz geçiş efektleri dinamik sahnelerin geçişlerinde, sahnede hızlıca sallanan bir şey varsa ya da yakından geçen bir nesne olduğunda kullanılabilir. Videoda görebileceğiniz üzere bazı sahne ve vücut hareketlerimde whoosh ve whip ses efektlerinden yararlandım. Mesela bu kısmı sadece bu ses efektleriyle izleyelim. Sonlara yaklaşıyoruz ve 5. bölüm. Temel ses efektleri. Temel ses efektlerinden kastımız videoda o an ne oluyorsa tam olarak duymamız gereken ses efektleridir. Arabanın gazına basılıyorsa gaz sesi, yerden anahtarlık alınıyorsa anahtar şıngırdaması gibi sesler temel ses efektleridir. Temel sesleri eklememizin ana sebebi o an gerçekleşen eylemin o sahne için önemli olmasıdır. Şöyle açıklayayım. Mesela bu sahnede olay Batuhan'ın bana top beslemesi. O yüzden raketten çıkan tın sesini rahat biçimde duyuyoruz. Ancak bu sahnede ise asıl olay o an büyük bir motivasyonla tenis oynamam olduğu için vuruşlarımda top sesi yok. İlk sahnede arkada ben Batuhan'la bir diyalog halinde olsaydım yine ya ses efekti koymazdım ya da koyuyorsam da sesini kısardım. Çünkü vurgulamak istediğim o kısımda diyalog olurdu. Umarım anlatabilmişimdir.
Altıncı ve son efektimiz ise mod ses efektleri. Mod ses efektleri izlediğiniz sahnedeki modu vurgulamayı ve seyirciyi bu moda dahil etmeyi amaçlayan ses efektleridir. Örnek olarak giderek artan kalp atış sesi, saat sesi, slow motion sahnelerdeki zaman yavaşlamasına benzer sesleri düşünebiliriz. Gördüğünüz gibi sık kullanılan ses efektleriyle videolarımızda en az 6 katman ses efekti uygulayabiliyoruz. Bunların karışmaması adına sağ tıklayıp Label bölümünden renklendirmeler yapabilirsiniz. Piyasada çok fazla ses efekti var. Beğendiklerinizi klasör şeklinde saklamanızı tavsiye ederim. Ayrıca benim yararlı bulduğum ve bence bulması zor olan birkaç ses efektini de videonun altındaki linkten indirebilirsiniz. Sizlerin de favoriniz ya da sıklıkla kullandığınız ses efektleri varsa videonun yorumlarında giderek büyüyen topluluğumuzla paylaşın. Ayrıca ilerleyen zamanlarda ses dosyalarında kullanılabilecek efektif ses efektleriyle de ilgili bir video gelecek. Beğeni ve takiplerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın.